niin. Pensuga lehe puhur. Jälle kalama ja park. Kas nüüd keegi kujutab ette, et kogu seda parki puhutaks kokku akuga? Täiesti välistatud. Tagapoolt seal on, töötab minu põrgumasin. Nüüd tuleb siis, siitpoolt tuleb. Austerlase peal oled. Aga niimoodi ta puhub seda kokku. See on normaalne jõudlus. Sellel on jõud taga. Müriseb samamoodi. Ja pärast me tõmbame selle siit ära. Nii et see on nagu päris töö tegemine. Aga noh, aega läheb. Aitüma!